My people, my people, make I bring gist come give una again. So, Olori Mariam don dey run helter-skelter for the palace as body no gree calm down because of all the things wey she don already do. Na when they dey tell una say make person dey good, no dey do bad things, people no dey hear word. Now, body don dey do her kpata kpata kpata. Welcome back to my YouTube channel, my wonderful people. Hope you are doing great. English too hard, make I switch am back, abeg. If na the first time you dey join us, welcome o, and if you be my old subscriber, God go bless you o, because na you gogo be my odogwu. Make I tell una the gist wey we carry come today. This particular gist hot o, make una brace una sef up, make we dey go. So wetin we hear today na say people wey dey palace no sleep. Sleep comot for their eye because one particular person say nobody go sleep for the house today. So how the story take happen be say dem say for midnight when everybody just dey sleep, na so so shout Mariam go shout, person go sleep small, you go hear shout wey go wake you up. You go close eye again, e go begin shout again. Na so so shout dey just dey hear, so nobody fit gree sleep. Wetin she come dey shout? Na so dey talk say she dey shout say she wan kill herself. She just dey shout for night say she go wan kill herself, say this particular life wey she dey live so, e don tire her, say she no go fit go on like this, say this life no dey sweet her again. Dey talk say all the people wey dey palace no fit come sleep o, because her shout just too much. She say if she close her eyes, na so so things she just dey see, na so so pursue dey dey pursue her for dream, na so so things just dey pursue her. E come be like say things dey find her, dey come the house. All these things wey they don dey do since, all the places wey these people don put hand wey nobody know about. Maybe nemesis don finally catch up with her, because all these olori dem, we no really know wetin dem do, where dem put hand, and now she no even fit sleep because of all the things wey she go don commit, because wetin dey pursue her. They say everybody for the house just dey awake, just dey wait, dey pray make morning reach, because if you say make you sleep, you go hear shout again, you go wake up. So they gats just dey up, dey wait make the morning kuku reach, make dem find out wetin dey do her. Na so the servants, even the queen dem, they no fit sleep. As morning come reach o, Ooni come call her o, make she come palace, come explain wetin dey happen for the night. Na so she come o, they come ask her say wetin make for night nobody fit sleep because of all the plenty plenty things wey you just dey scream for night, dey talk, dey shout. Na she come dey explain give am say she no fit sleep o, all through the night na so so bad bad dreams she just dey get. Say if she close eye, she go see one bad thing, so so bad bad things, so so fear dey catch her for night, she no fit sleep. Things just dey crawl up for her dream, dey put her for fear. Say if na like this wey her life wan take continue, say she no want o, say she go wan kpai herself, say she no fit do this kind life, say wetin dey do her now big well well, say she no come understand, say she no go fit continue like this o. Omo, all these evil things wey people dey put hand for, they no know say repercussion dey dey at the end of the day. Na so she just dey threaten to kill herself o, say she go just kpai herself, say this kind life wey she dey live no be am o. But this one go be wahala o. If she kill herself inside palace, no be another problem she dey try bring enter Kabiyesi house? See as these women dey carry their problems dey waka waka up and down. They dey ask am say wetin come happen na, make she tell people wetin dey go on. She just dey do mm mm mm. She no go fit talk. She go talk small, she go hot story, she go keep am back. She no go fit tell you wetin dey happen. They dey ask am, e go say, ah, mm mm. The only thing wey she just dey talk na say, ah, had I know, had I know. Dey call Queen Naomi name, say, ah, if you know wetin e do am, you no for no do am o. E just dey talk like say e dey regret things wey e don do for Queen Naomi hand. She come dey talk say she just dey find make Queen Naomi forgive am, say make she forgive am for all the things wey she don do, say she just need to see Queen Naomi make she beg am for forgiveness. If not, say she go kpai herself o, say she go just kill herself waka dey go. My people, una dey see this kind matter. Shebi maybe if no be say Queen Naomi dey serve God, dey dey diligent with her God, shebi maybe these people for don kill her tey tey, because wetin be all these problems wey just dey come out every day? She come kuku no wan dey pass the story, she no wan talk exactly wetin she do and wetin happen. She just dey carry other people dey enter her sleepless night wahala. People go wan sleep, she go just dey scream up and down. People no go fit sleep because of one woman and her problems. Na so we take hear the story o. Na so we take hear o. I say make I come tell una, make una know wetin dey go on for the palace too. For social media wey dem post am, people come even dey talk say make she no go try kpai herself for inside palace. If she dey find where to kill herself, make she go meet her family where Baba Nasiru dey, make she go that side where her children dey, make she go that place, make she no come put anybody wey dey inside palace for inside her palava. Make she carry her wahala dey go outside, because na only her know where she put hand, na only her still know where she carry her two left leg go. So she go try go outside palace, make she go deal with her palava, make she no go implicate other people wey no know wetin dey happen for inside her life, as she no go fit talk the story of wetin she do. They even dey talk say all these ones wey she dey do na pretense, say she particularly know wetin she put her hand inside, na she know wetin she do. So make she go find the solution. She sef go know the solution to her problem. Make she no dey pretend dey deceive people say she no know wetin dey go on with her. People come even dey talk say make Ooni no allow these women bring problem come im community, make they no go allow these women scatter im image wey im don build. Make e no be say na these people now go come cause wahala for this im throne wey e dey sit down. So they come dey talk say no be him be the first person wey don sit down for this throne, and no be him go be the last person wey go sit down for the throne. But make e no come allow these women bring shame and disgrace to the Ile-Ife people. Make they no come dey hide their face because of wetin don happen for their palace and wetin these women don go commit for inside the palace. They even come dey advise Kabiyesi say any legacy wey e leave behind na wetin the next person wey go rule go follow, and e no go make sense say make e scatter this im legacy, scatter im image before the next person go come take over. E no go make sense. Say him need to stand im ground, know wetin e go do Olori Mariam before e go too late. Make e know wetin to do. Me sef, I dey talk say make she find her way comot for the palace. Carry your two left leg dey go your house, or kuku go find how you wan take apologize to who you don wrong. Then carry your things waka dey go your house. Make you see whether peace go come your life, because this one wey you dey like this now, wey she dey like this now, no be life again, because person wey no dey fit sleep for night, how she wan take dey do for her life now? Okay o, na so we take hear the story o. Me sef, I say make I come tell una wetin we hear, make I know wetin una sef think about the story. Make una drop comments for the comment section. Tell us wetin you think say she don commit wey dey bite bite her body like this. Tell us wetin you think for the comment section, and like and comment on our videos. And thank you very much for subscribing. Bye.